Sizin de çevrenizde sümüklü çocuklar var mı? Mahallenizde, okulunuzda, hatta sümüğünü yalayanlar. Var değil mi? Hepimizin çevresinde var. Aslında onların belki de geniz eti var. Geniz eti nedeniyle burun solunumunu rahat yapamıyorlar ve burun akıntıları rahat drene olamıyor. O yüzden onlar sümüklü. O yüzden lütfen onlara sümüklü derken bir daha düşünün. Oldu mu? Bence olmuştur ya.